Nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus uas nyob rau saum huab saum cua no. Hnub no kuv kuj npaj tau ib zaj dab neeg yuav coj los piav rau peb sawv daws tau mloog. Ua ntej no kuv thov ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus. Yog hais tias nej leej twg ho nyiam kuv piav txog dab neeg ces thov pab tiv tam kuv tus YouTube. Dab neeg tub ntsuag hlub nrog Nkauj Kiab nws yog ib zaj dab neeg uas ntev ntev dhau heev. Nkauj Kiab thiab tub ntsuag nkawd tau ua ib lub neej nyob rau hauv ib koog hav zoov nyob rau lawv lub zej lub zos. Tab sis cov neeg nyob rau lawv lub zej lub zos hauv lawv yeej tsis nyiam tub ntsuag li. Yog li ntawd, Nkauj Kiab thiab tub ntsuag nkawd thiaj tau ua ib lub tsev nyob rau puag tom ntug zos, nrog rau tej xyoob tej ntoo thiab tseem nrog rau tej tsiaj yam coob heev li. Yog li ntawd, Nkauj Kiab thiab tub ntsuag nkawd cov nplej los kuj siav lawm, nkawd thiaj li tau muab cov nplej hlais coj los ntaus cia rau hauv nkawd lub txhab. Tsis tas li ntawd xwb, thaum nkawd noj mov, nkawd noj tsiab noj dab tsi los tej tsiaj no yeej los nrog nkawd noj. Nkauj Kiab yog ib tug neeg siab zoo heev, nws tau muab tej mov tej txiv qaum txiv hmab txiv ntoo los yog hais tias pob kws rau tej tsiaj no noj thiab. Nkauj Kiab tau nrog cov tsiaj no nyob yam lom zem xauv npo, thiab tub ntsuag nkawd yog nkawd niam txiv uas sib hlub thiab txawj sib pab tshaj plaws li, thiab tseem nyob nrog rau tej tsiaj hav zoov uas yam lom zem xauv npo xwb. Nkawd tej liaj tej teb los kuj ntau kuj dav yam ntau kawg li. Yog li ntawd muaj ib hnub thiaj ua rau peb tug neeg nyob rau hauv lawv lub zej lub zos lawv tuaj mus ntaus ntses, lawv thiaj li tau tuaj txog ze ntawm tub ntsuag lub tsev. Lawv thiaj li tau hais tias, peb kuj mus saib tub ntsuag ib me pliag, xyov tav ntuj no tub ntsuag nyob li cas lawm xwb. Ces ib tug thiaj li tau teb hais tias, peb kav tsij rau rau siab mus kom txog ze ntawm ntsuag tsev peb mam li mus saib seb nws tseem nyob los yog tias nws ua dab tsi lawm xwb, ntshe tav ntuj no nws twb tuag los. Yog li ntawd lawv peb leeg no thiaj li tau taug kev los txog ze rau ntawm tub ntsuag lub tsev. Ua li cas lawv ho pom tej liaj tej teb nws yuav dav thiab yuav muaj lub tsev zoo nkauj luaj li. Ib tug thiaj tau hais rau hais tias, ntshe tej liaj tej teb no tsis yog tub ntsuag li, ntshe tub ntsuag haj tuag lawm ntev, ntshe twb muaj lwm tus los nyob lawm. Lawv thiaj li tau sib tw luag hais tias, tus zoo li tub ntsuag no xwb, ntshe hnub no yeej tsis muaj txoj sia nyob lawm. Tej liaj tej teb vaj tsev zoo luaj no yeej tsis yog tub ntsuag tej li ib zaug. Tus poj niam nws thiaj li tau ntsia mus pom, ua li cas nws ho pom ib tug hluas nkauj zoo nkauj luaj li tuaj de de zaub nyob rau ze ntawm ntsuag lub tsev. Xyoo li nws thiaj li tau hais rau nkawd hais tias, neb sim ntsia mus saib tod seb ua li cas yuav muaj ib tug hluas nkauj zoo nkauj ua luaj li tuaj de zaub nyob rau tod. Yog li ntawd ob tug txiv neej lawv thiaj li tau los, lawv thiaj li tau los soj saib tus hluas nkauj no. Lawv thiaj li tau hais tias, tus hluas nkauj no tsis yog ib tug hluas nkauj nyob rau hauv lub zej lub zos no, ntxim li nws yuav yog ib tug neeg muaj nyiaj thiab yog ib tug ntxhais huab tais xwb. Lawv thiaj li tau hais li ntawd, lawv thiaj li tau los nyob ze ze xauj. Ua li cas lawv ho pom tub ntsuag txiav txiav taws, lawv thiaj li tau xav lawm hais tias, yog li ntawd tus no yuav tsum yog tub ntsuag tus poj niam los yog tias tub ntsuag tus hluas nkauj xwb xwb li. Yog li ntawd tub ntsuag thiaj li tau hu tub ntsuag tus poj niam hais tias, kom yog nws de zaub tag lawm ces kom nws nqa zaub los yuav ua tshais rau tub ntsuag nkawd noj. Yog li peb tug uas lawv tau tuaj soj no, lawv thiaj tau pom ntsuag tus poj niam zoo nkauj heev. Lawv thiaj li tau xav lawm hais tias lawv yuav tsum mus qhia txiv huab tais hais tias ntsuag tau muaj poj niam uas zoo nkauj thiab ntxim hlub tshaj plaws li. Yog li ntawd, lawv thiaj li tau xav hais tias lawv yuav tsum mus qhia rau cov neeg nyob hauv zej hauv zos thiab mus qhia rau txiv huab tais xwb, lawv thiaj li tau nyiaj tau kub yam ntau tshaj plaws. Yog li, lawv thiaj li tau xav hais tias ntsuag lub vaj lub tsev no yog ib lub tsev uas zoo nkauj thiab nws tseem muaj xyoob ntoo ntau heev nyob rau huab cua txias zias thiab lom zem tshaj plaws li, ua rau lawv thiaj tau khib siab hais tias ntsuag tseem dhau los mus ib tug neeg muaj nyiaj thiab tseem muaj ib tug poj niam uas zoo nkauj heev. Lawv thiaj li tau los txog rau tom zej tom zos, ib tug thiaj li hais rau ib tug, ua li lawv hais os, peb ua neej nyob ces ib tug hais rau ib tug ces nws yuav nrov ncha mus thoob plaws rau hauv lub zej lub zos. Yog li ntawd thiaj ua tau rau cov neeg nyob rau hauv lawv lub zos hauv no, ib tug thiaj li tau hais toj rau ib tug. Lawv thiaj li tau xav hais tias lawv yuav tsum mus hais rau txiv huab tais. Yog tias lawv mus hais rau txiv huab tais hais tias ntsuag tus poj niam yog ib tug poj niam zoo nkauj heev, ces lawv yuav tau nyiaj thiab tau kub yam ntau tshaj plaws li. Yog li thiaj li tau muaj ib tug neeg laus nyob rau hauv lawv lub zej lub zos no thiaj tau mus hais rau lawv tus txiv xeev laus nyob rau hauv lawv lub zos hais tias, tub ntsuag muaj ib tug poj niam nws zoo nkauj heev, peb kuj tsis paub hais tias nws yog dab los yog hais tias tswv ntuj tso nws los nrog ntsuag nyob, tab sis nws yog ib tug neeg zoo nkauj thiab ntxim hlub tshaj plaws. Ntxim li nws yuav yog ib tug neeg muaj nyiaj muaj kub ntau heev. Yog koj mus qhia txiv huab tais ces peb yuav tau nyiaj tau kub ntau heev thiab peb yuav tau nyob vaj tse yam zoo nkauj tshaj plaws. Yog li ntawd, tus txiv xeev laus nyob rau hauv lawv lub zos no nws thiaj li mus tau hais rau txiv huab tais hais tias, tub ntsuag yog ib tug neeg phem nraug heev, tab sis ua li cas nws ho coj tau ib tug hluas nkauj zoo nkauj thiab ntxim hlub tshaj plaws, tsis tau muaj ib tug hluas nkauj yuav zoo nkauj npaum nkaus li tub ntsuag tus poj niam lawm. Yog li thiaj li ua rau txiv huab tais muaj lub siab xav hais tias, yog li tub ntsuag tus poj niam yuav tsum yog ib tug poj niam uas zoo nkauj tshaj plaws li, thiaj li tau hais rau nws hais tias, kom nws rov qab los mus tsev mus hais kom tub ntsuag tuaj ntsib nws. Yog li ntawd ua rau tus txiv xeev laus no nws thiaj li tau los hais rau tub ntsuag, kom tub ntsuag mus ntsib txiv huab tais nyob rau tom vaj loog. Yog li ntawd, tub ntsuag thiaj li tau xav lawm hais tias, vim li cas txiv huab tais ho kom kuv mus ntsib txiv huab tais? Kuv yeej tsis kam mus ntsib txiv huab tais ib zaug li. Nkauj Kiab thiaj li tau los hais rau txiv nraug ntsuag hais tias, koj txhob xav dab tsi ntau ntau, yog txog txij txiv huab tais twb kom koj mus ntsib nws lawm ces koj kav tsij mus ntsib nws seb nws muaj dab tsi hais koj. Kuv mam nyob tom tsev no saib seb puas muaj xov xwm dab tsi kuv mam li hais rau koj. Yog li ntawd tub ntsuag thiaj li tau mus rau puag tom huab tais. Nws thiaj tau xav hais tias nws yog ib tug neeg twb tsis txawj tes taw, tab sis ua cas txiv huab tais ho xav tau nws mus zov txiv huab tais lub vaj loog. Yog li thaum nws mus txog, txiv huab tais thiaj li tau hais rau tub ntsuag hais tias, puas yog kuv hnov lawv hais tias koj muaj ib tug poj niam uas zoo nkauj heev thiab nws ntxim hlub heev, yog li ntawd kuv thov nug koj ob peb lo lus puas tau? Tub ntsuag thiaj li tau teb rau txiv huab tais hais tias, koj nug dab tsi koj nug los yeej tau. Yog li txiv huab tais thiaj tau hais rau tub ntsuag hais tias, koj puas xav hais tias koj tus poj niam no nws yog ib tug poj niam zoo? Yog li ntawd, kuv thiaj li tau nug koj hais tias, yog hais tias kuv nug koj hais tias koj tus poj niam puas yog ib tug poj niam dawb huv thiab nws puas yog ib tug neeg zoo yam li peb thiab? Yog hais tias koj cia li coj nws los nrog peb nyob rau hauv lub zej lub zos, ib ntsis thaum nws muaj teeb meem tuaj rau niam txiv pej xeem, thaum no koj puas yuav yog tus kam los thaj tsaub tag nrho? Tub ntsuag thiaj li tau ntshai thiab tau txhawj hais tias, tub ntsuag tus poj niam yeej tsis yog ib tug poj niam zoo li ntawd. Tub ntsuag yeej paub nws zoo hais tias nws yeej yog ib tug neeg zoo. Yog li ntawd txiv huab tais thiaj li tau hais rau tub ntsuag hais tias, yog li ntawd kuv hnov lawv hais tias koj tus poj niam zoo nkauj heev. Yog li ntawd kaj ntug tag kis, yog hais tias xav tau koj tus poj niam los nrog koj nyob mus tag ib sim neej, koj yuav tsum tau nqa koj ib tug lo qaib tuaj ncaws nrog kuv tus lo qaib, cia rau nkawd sib tog sib ncaws seb leej twg tus lo qaib yeej. Yog hais tias koj tus yeej kuv tus ces kuv cia koj los ua huab tais thiab kuv cia koj los kav lub teb chaws no tag nrho. Ho yog hais tias koj tus swb kuv tus ces txhais tau hais tias kuv yuav tsum tau yuav koj tus poj niam los ua kuv tus poj niam, thiab kuv tseem tau kav lub teb chaws ntawm no txuas mus ntxiv. Txiv huab tais tau hais li ntawd rau tub ntsuag ua rau tub ntsuag nws tau tu siab thiab nws tau chim thiab nws tau ntshai tshaj plaws. Tub ntsuag thiaj li tau rov qab los txog tom tsev, tub ntsuag thiaj li zaum, tub ntsuag quaj heev, ua rau Nkauj Kiab thiaj li tau xav hais tias yog vim dab tsi koj mus tom txiv huab tais lawv lub vaj loog los xwb koj ho los zaum tib tug ntsoos ntsho es koj ho quaj li no. Tub ntsuag thiaj li tau hais rau Nkauj Kiab hais tias, twb yog txiv huab tais hais tias kom tag kis kuv nqa ib tug lau qaib mus ncaws nrog txiv huab tais tus lau qaib, seb ob tug lau qaib no tus twg yuav yeej. Yog hais tias txiv huab tais tus yeej ces txiv huab tais yuav yuav koj, coj koj mus ua txiv huab tais tus poj niam mus tag ib sim neej. Ho yog hais tias kuv tus yeej, txiv huab tais mam li muab koj rov qab rau kuv thiab ces kuv ua tus huab tais kav lub teb chaws ntawm no. Yog li Nkauj Ntxawm thiaj li tau hais rau txiv nraug ntsuag hais tias, li ntawd xwb es koj txhawj ua dab tsi? Kuv mam li muab ib tug lau qaib rau koj coj pes ncaws nrog txiv huab tais tus, koj yeej yuav tsum yeej xwb. Tub ntsuag thiaj li tau hais rau Nkauj Ntxawm hais tias, es wb twb tsis muaj ib tug lau qaib sib ncaws nyob qhov twg li. Nkauj Kiab thiaj li rov qab tau teb rau tub ntsuag hais tias, koj txhob txhawj, kuv muaj ib daim iav rau koj nqa mus, tab sis thaum koj tuav daim iav no xwb lawv pom koj lawv ntsia yeej yog ib tug lau qaib lawm. Nws tsis yog ib tug lau qaib loj, nws yog ib tug lau qaib me me xwb, tab sis nws muaj zog heev. Yog li ntawd thiaj ua rau tub ntsuag zoo siab. Kaj ntug tag kis xwb tub ntsuag thiaj li tau nqa daim iav uas Nkauj Kiab muab no mus rau puag tom txiv huab tais lawv lub vaj loog. Yog li ntawd, thaum tub ntsuag mus txog xwb ua rau cov tib neeg uas nyob rau hauv zej hauv zos lawv tuaj saib uas txiv huab tais thiab tub ntsuag nkawd tso qaib sib tog, ua rau cov neeg lawv tau luag tub ntsuag heev. Lawv tau luag hais tias ua li cas tub ntsuag tus qaib yuav me luaj li, es yog tub ntsuag nqa tuaj muag los yog tias nqa tuaj sib ncaws. Yog li ntawd tub ntsuag kuj tsis hais dab tsi li. Tub ntsuag tus poj niam los nws kuj tuaj nrog tub ntsuag thiab. Nws thiaj hais rau tub ntsuag hais tias kom tub ntsuag txhob koob siab, txawm li cas los tub ntsuag yeej yuav tsum yeej xwb. Yog li tub ntsuag lawv thiaj li tau tso tus qaib thiab txiv huab tais tus qaib nkawd sib tog thiab nkawd sib ncaws, tab sis lawv tsis paub qhov tseeb. Thaum lawv ntsia pom nws zoo nkaus tus qaib, tab sis nyob li ntawm tub ntsuag ntsia pom nws tsis yog tus qaib, nws zoo yam li tus plis, tab sis twb yog Nkauj Kiab muab yees los kom lawv pom zoo li tus qaib xwb. Yog li ntawd nws thiaj li tau mus nrog txiv huab tais tus lau qaib nkawd tau sib tog. Txiv huab tais xav hais tias txiv huab tais yuav tau Nkauj Kiab nyob rau zaum no, tab sis tsis yog li txiv huab tais lub siab xav. Tub ntsuag tau nqa tus qaib no tuaj, nws tau muab txiv huab tais tus lau qaib no tom cawj dab to tag. Txiv huab tais thiaj tau xav hais tias zaum no txiv huab tais yuav swb ntsuag lawm tiag tiag. Yog li txiv huab tais thiaj tau hais tias ua li cas tus qaib me luaj ho muaj zog luaj, tab sis qhov tseeb lawv tsis paub, nws zoo nkaus tus plis xwb. Yog li ntawd thiaj li ua rau txiv huab tais nws tus qaib thiaj tau tuag thiab nws thiaj li tau swb nyob rau zaum no. Txiv huab tais yeej tsis zoo siab kiag li. Txiv huab tais thiaj li tau hais rau tub ntsuag thiab hais rau cov tib neeg hais tias tub ntsuag yeej zaum no xwb, tsis tau txhais tau hais tias tub ntsuag yuav tau kav lub teb chaws ntawm no tag nrho. Yuav tsum yog ib zaug ntxiv es yog tias tub ntsuag yeej kuv mam li cia tub ntsuag los ua tus txiv huab tais kav lub teb chaws ntawm no tag nrho. Yog hais tias tub ntsuag heev npaum no, kaj ntug tag kis kom tub ntsuag cia li coj kom tau ib tug twm tuaj nrog txiv huab tais tus twm sib nraus seb leej twg tus yeej. Yog hais tias tub ntsuag tus swb ces tub ntsuag yuav tsum plam Nkauj Kiab xwb. Ho yog tias txiv huab tais tus yeej ces txiv huab tais yuav tau Nkauj Kiab thiab kav lub teb chaws mus ntxiv. Yog li tub ntsuag thiab Nkauj Kiab nkawd thiaj li rov qab tau los txog tsev. Tub ntsuag thiaj li tau hais rau Nkauj Kiab hais tias, wb twb tsis muaj ib tug twm nyob rau qhov twg li, txiv huab tais yuav tseev kom kuv coj kom tau ib tug twm mus xwb. Nkauj Kiab thiaj li tau hu Nkauj Kiab tus tsov kom nws los pab Nkauj Kiab. Yog li ntawd Nkauj Kiab thiaj li tau hais rau tub ntsuag hais tias, koj tsis txhob txhawj, wb mam li muab tus tsov ntawm no nws yees ua ib tug twm. Nws lub cev yog tsov tab sis muab nws taub hau yees kom yog twm, ces thaum no ces txiv huab tais lawv tsis paub ces koj yuav tsum yeej xwb. Yog li ntawd lawv thiaj li tau mus txog rau tom txiv huab tais lub vaj loog. Lawv thiaj li tau luag nrau ntws hais tias, ua li cas tub ntsuag niag twm yuav me luaj li. Tab sis lawv kuj tsis paub hais tias tub ntsuag tus twm no nws yog ib tug tsov. Yog li ntawd nws thiaj li tau muab txiv huab tais tus twm tom tuag lawm, ua rau txiv huab tais tau poob ntsej muag heev. Txiv huab tais yeej tsis yeem swb li. Txiv huab tais thiaj tau hais ntxiv hais tias, nyuam qhuav yog zaum ob xwb koj yeej tsis tau yeej kuv li. Zaum no yuav tsum yog zaum kawg, tag kis kaj ntug koj yuav tsum coj koj cov neeg tuaj nrog kuv cov neeg nquam nkoj seb leej twg swb. Yog tias leej twg yeej ces thiaj li tau koj tus poj niam thiaj kav lub teb chaws. Thiaj li tau hais rau Nkauj Kiab hais tias, kuv yuav ua li cas, kuv ntshai tsam zaum no kuv swb txiv huab tais, ces txiv huab tais yuav tau koj mus ua txiv huab tais tus poj niam. Yog li ntawd Nkauj Kiab thiaj li tau hais rau tub ntsuag hais tias, koj tsis txhob txhawj, kuv mam li hu tsov thiab hu liab lawv tuaj pab koj xwb ces koj yuav tsum yeej. Yog li ntawd kaj ntug tag kis xwb, tub ntsuag thiab txiv huab tais lawv thiaj tau mus nquam nkoj ua ke. Txiv huab tais thiaj tau hais rau txiv huab tais cov neeg hais tias, nej puas paub hais tias zaum no yog zaum kawg, yog hais tias nej tseem ua rau kuv swb tub ntsuag, los yog hais tias tub ntsuag lub nkoj tseem ua ntej nej lub xwb ces kuv muab nej cov ntawd koj txiav caj dab kom tu kom tag. Tab sis txiv huab tais tsis paub, lub nkoj uas tub ntsuag lawv nquam no ces twb yog Nkauj Kiab yeem los mus ua tus nab rau tub ntsuag lawv nquam xwb. Txiv huab tais cov tib neeg cov tub txib lawv ntsia pom, ua li cas tub ntsuag lub nkoj yuav mus ceev luaj, lawv ntsia zoo nkaus li tus nab mus hauv dej xwb, ua rau lawv tau ntshai heev. Yog li ntawd, ua rau txiv huab tais nws lub qhov muag nws ntsia tsis pom vim yog Nkauj Kiab muab ua kom nws ntsia tsis pom lawm. Yog li ntawd, txiv huab tais lawv thiaj tau nkaum nqoj mus mus los los. Ua li cas txiv huab tais thiab lawv cov neeg lawv thiaj tau poob hauv dej yam coob tshaj plaws. Lawv lub nkoj tau ntxeev thiab dam tag, ua rau lawv cov neeg tau tuag tag. Txiv huab tais los nws kuj tau tuag mus lawm thiab, nrog rau nws cov tub txib txhua leej txhua tus. Tub ntsuag thiab Nkauj Kiab nkawd thiaj tau zoo siab heev, nkawd thiaj li tau xav hais tias zaum no nkawd yuav ua lub neej nyob kaj siab lug, lom zem xoom npo raws li nkawd lub siab xav. Tab sis qhov tseeb tseeb lawm, nws tsis zoo li nkawd xav. Txiv huab tais nws tau tuag mus, nws rov qab tau mus xeeb dua ib tug ua ib tug txiv huab tais nyob saum qaum ntuj, tab sis nws kuj tseem tsis tau mus thawj thiab, vim yog hais tias hauv nws lub siab yeej tseem xav hais tias Nkauj Kiab yog tus neeg uas nws hlub thiab nws nco nws nyiam tshaj plaws, thiab nws yeej tseem hnov qab tsis tau Nkauj Kiab lub ntsej muag tus neeg zoo nkauj ntawd kiag li. Nws thiaj li tau los zaum xav tas li hais tias yuav ua li cas thiaj tau Nkauj Kiab rov qab los yog nws tus poj niam xwb. Thiab zaum xav tau peb hnub peb hmo, yeej xav tib qho hais tias yuav ua li cas thiaj li tau Nkauj Kiab los ua nws tus poj niam, vim rau qhov Nkauj Kiab zoo nkauj dhau lawm, ua rau nws lub siab yeej nyob tsis tus li. Nws thiaj li tau xav muaj lub tswv yim lawm hais tias yuav kom tau Nkauj Kiab los nrog nws nyob ces yog yuav tsum siv cov neeg nyob rau saum qhov ntuj no mus tom los yog tias muab Nkauj Kiab coj kom tau tus ntsuj tus plig los nrog nws nyob xwb. Yog li nws thiaj li tau hu cov tsiaj nyob rau thaj tsam ntawm no hais tias yog leej twg mus coj tau Nkauj Kiab los ua nws tus poj niam thiab coj los rau nws, ces nws yuav muab ib lub tsev zoo nkauj thiab muab nyiaj kub ntau tshaj plaws rau tus ntawd. Yog li ntawd, nyob nyob thiaj li muaj ib tug kab los txog rau ntawm txiv huab tais. Nws thiaj tau hais rau txiv huab tais tias nws tuaj yeem yog tus yuav mus coj Nkauj Kiab los rau txiv huab tais. Yog li txiv huab tais thiaj tau hais rau nws hais tias, koj me tau npaum ko koj yuav ua cas koj thiaj mus coj tau Nkauj Kiab? Nws thiaj tau teb rau txiv huab tais hais tias nws mam li nkag mus nyob rau hauv yav tog xyoob. Thaum sawv ntxov Nkauj Kiab sawv los rauv taws cub mov ces nws mam li tom Nkauj Kiab kom Nkauj Kiab tuag kiag ces nws mam li coj Nkauj Kiab tus ntsuj tus plig los rau txiv huab tais. Yog li txiv huab tais thiaj li tau hais tias ua li ntawd mas cia nws mus. Tab sis kuj muaj txoj hmoo tub ntsuag thiab Nkauj Kiab nkawd tau muaj ib tug tsov, nkawd tau tuaj pes yos noj nyob rau saum no, nws thiaj li tau hnov txiv huab tais hais li ntawd. Nws thiaj li tau rov qab los hais rau tub ntsuag hais tias nws hnov txiv huab tais hais li ntawd. Yog li tub ntsuag thiaj li tau xav hais tias tag kis tub ntsuag yuav tsum yog tus sawv los rauv taws. Nkawd thiaj tau pw hmo ntawd tag kis kaj ntug, tub ntsuag thiaj li tau sawv los rauv taws. Nws thiaj li tau muab yav xyoob ntawd coj los tsij rau hauv cub ua rau tus kab no thiaj li tau tuag lawm. Ob hnub tom qab xwb, thiaj li tau muaj ib tug nab los hais rau txiv huab tais hais tias nws yog tus yuav mus coj kom tau Nkauj Kiab los rau txiv huab tais. Txiv huab tais thiaj li tau nug nws hais tias, es koj mus es koj yuav ua li cas koj thiaj coj tau Nkauj Kiab los rau kuv? Tus nab thiaj li tau teb rau txiv huab tais hais tias nws mam li nkag mus nyob rau hauv lub tseeb kaub. Thaum Nkauj Kiab sawv los rauv taws cub mov ces nws yuav muab nws taub hau thau los tom Nkauj Kiab sab tes, ces nws mam li coj Nkauj Kiab tus ntsuj tus plig los rau txiv huab tais. Txiv huab tais thiaj tau teb rau nws hais tias, zoo heev, koj ua tau zoo heev li, yog li ntawd tej zaum zaum no kuv yuav tsum tau Nkauj Kiab los ua kuv poj niam xwb. Tab sis Nkauj Kiab thiab Ntsuag nkawd tus liab nws tau mus yos noj txiv qaum huv si, nws thiaj li tau hnov. Nws thiaj li tau los hais rau Nkauj Kiab thiab tub ntsuag nkawd hais tias txiv huab tais kom tus nab ntawd tuaj coj Nkauj Kiab rov qab. Yog li tag kis kaj ntug, tub ntsuag thiaj li tau sawv los rauv taws thiab nws muab ib daim hau lauj kaub coj los khwb lub tseeb kaub. Nws thiaj li tau rauv taws loj heev, ua rau cov dej npau heev ua rau tus nab thiaj li tau tuag lawm. Yog li ntawd, thiaj ua rau txiv huab tais xav hais tias yuav ua li cas, tsis muaj leej twg yuav los pab txiv huab tais lawm. Nyob nyob thiaj li muaj tus noog thiaj li tau hais rau txiv huab tais hais tias nws yog tus tuaj yeem yuav mus coj kom tau Nkauj Kiab los nrog txiv huab tais nyob. Txiv huab tais thiaj tau nug nws hais tias koj zoo li koj xwb koj yuav mus coj li cas? Tus noog no thiaj li tau teb rau txiv huab tais tias tus noog no quaj peb suab xwb ces nws yeej coj tau Nkauj Kiab tus ntsuj tus plig los rau txiv huab tais lawm. Yog li ntawd thiaj li ua rau tus liab ntawd nws kuj tau hnov, nws thiaj li tau rov qab los hais rau tub ntsuag. Tag kis xwb tub ntsuag thiaj li tau npaj ib rab hneev. Thaum tub ntsuag pom tus noog no nws ya los tsaws rau ntawm tsob ntoo ze ntawm tub ntsuag nkawd xwb, tub ntsuag kuj tau muab nws tua tuag lawm, ua rau txiv huab tais kuj tau tag txoj kev cia siab tshaj plaws li. Txiv huab tais thiaj xav tias zaum no tsis muaj leej twg yuav pab tau nws lawm, ntshe nws yuav plam nkauj kiab. Tiag tiag nws yeej tsis tau nkauj kiab nyob rau tiam no li. Yog li ntawd nws thiaj li tau rov qab tau tshaj tawm hais tias yog hais tias tseem muaj leej twg mus muab tau nkauj kiab tus ntsuj tus plig los rau nws, ces nws yuav tsum muab nyiaj thiab kub tseem ntau tshaj ob npaug qhov thaum nws hais ntawd thiab. Yog li nyob nyob muaj ib hnub thiaj li muaj ib tug niam nyuj thiaj tau tuaj ntsib txiv huab tais. Nws thiaj tau hais rau txiv huab tais hais tias nws yog tus yuav mus coj thiab mus hu, mus coj nkauj kiab tus ntsuj plig los nrog txiv huab tais nyob. Yog li txiv huab tais thiaj hais rau nws tias yog hais tias koj ua tau txoj hauj lwm no, kuv yuav muab nyiaj muab kub, muab tag nrho txhua tsav txhua yam hauv kuv lub neej rau koj. Yog li ntawd tus niam nyuj no nws thiaj tau hais tias tag kis nws yuav nqis mus rau hauv nkauj kiab lawv lub teb chaws. Yog li ntawd ua rau nkauj kiab nkawd muaj ib tus liab me me, nws thiaj li tau hnov, nws thiaj li tau los hais rau nkauj kiab nkawd hais tias zaum no nws ntshai heev, nws tau hnov txiv huab tais hais li ntawd rau tus niam nyuj. Nws thiaj li hais rau tub ntsuag hais tias zaum no nws tsis muaj txoj hauv kev yuav los pab tau nkauj kiab lawm. Qhov zoo tshaj plaws ces txawm hais tias tus niam nyuj ntawd nws yuav hu nkauj kiab tus ntsuj tus plig mus lawm es nkauj kiab tuag lawm los kom tub ntsuag tsis txhob muab nkauj kiab lub cev coj mus hlawv los yog hais tias coj mus ua dab ua qhua thiab kom tub ntsuag tsis txhob quaj. Dhau qhov no los mus lawm, nws mam li rov qab los pab tub ntsuag thiab nkauj kiab nkawd raws li nkawd lub siab nkawd xav tau. Yog li ntawd nyob nyob muaj ib hmo thiaj ua rau tus niam nyuj no nws tau nqis los rau hauv ntiaj teb. Nws thiaj tau los nyob ntawm ib tsob ntoo uas loj loj, nws thiaj li tau quaj hu txog nkauj kiab lub npe. Nws hu nkauj kiab yam li plaub tsib suab xwb, ua rau nkauj kiab nkawd lub tsev nws nyob tau txias to thiab tseem ua tau rau nkauj kiab mob taub hau. Nkauj kiab thiaj tau quaj heev. Nkauj kiab tuav rawv nkauj kiab lub taub hau xwb, nkauj kiab hais tias mob heev dhau lawm tsis pom qab yuav ua li cas. Ua rau tub ntsuag nws kuj hlub nkauj kiab kawg li, nws thiaj tau hais rau nkauj kiab hais tias kom nkauj kiab ua lub siab loj, nws twb nyob nrog nkauj kiab thiab. Nkauj kiab thiaj li tau hais rau tub ntsuag hais tias yog nkauj kiab tuag lawm kom tub ntsuag txhob mus yuav lwm tus los nrog tub ntsuag nyob, vim rau qhov hais tias nkauj kiab tsuas yog mus ib ob hnub xwb nkauj kiab rov qab los. Ua li cas thaum nkauj kiab hais li ntawd tag xwb, tub ntsuag ntsia pom ua li cas nkauj kiab cia li vau rau ntawm tub ntsuag lub xub ntiag. Yog li tub ntsuag thiaj li tau quaj heev thiab thiaj tau hais rau nkauj kiab hais tias ua li cas nkauj kiab thiaj li tuag tseg tub ntsuag, vim rau qhov hais tias tsuas yog muaj nkauj kiab ib leeg xwb qhov thiaj pab tau tub ntsuag txhua txhua yam nyob rau tiam no. Yog li tub ntsuag thiaj li tau quaj heev tshaj plaws. Tub ntsuag thiaj li tau hu nkauj kiab npaum li cas los nkauj kiab yeej tsis hnov. Tub ntsuag thiaj tau hais rau nkauj kiab ntxiv hais tias yog hais tias koj tso kuv tseg lawm, tej liaj tej teb los ntau ua luaj, kuv yuav ua li cas? Kuv yeej tsis mus yuav dua lwm tus los hloov kuv qhov chaw li. Thiaj ua rau nkawd tus me nyuam liab nws thiaj hnov. Nws thiaj tau hais rau tub ntsuag hais tias kom tub ntsuag tsis txhob quaj lawm, nws mam li mus coj nkauj kiab rov qab los rau tub ntsuag. Yog li ntawd kom muab nkauj kiab lub cev coj mus pw zoo zoo xwb, tsis txhob muab hlawv, tsis txhob muab ua dab ua qhua. Yog li ntawd tub ntsuag thiaj li tau ua raws li tus liab cov lus hais, muab nkauj kiab coj mus tso pw yam zoo zoo heev li. Dhau ntawd los xwb, nyob rau saum qaum ntuj txiv huab tais nws tau npaj ib lub koom txoos uas loj heev li ntawd, thiaj ua rau lub ntuj no los nag tau peb hnub peb hmos tsis tu li, ua rau tub ntsuag tau nyuaj siab tshaj plaws. Tab sis tub ntsuag tsis paub hais tias twb yog txiv huab tais coj tau nkauj kiab mus ua nws tus poj niam nyob rau saum qaum ntuj lawm. Txiv huab tais thiaj li tau ua lub ntuj los nag ntev tau peb hnub peb hmos, thiab nws tau npaj dej npaj cawv yam ntau tshaj plaws los pauj rau tus li nyug no tej txiaj ntsig. Yog li ntawd txiv huab tais tsis nco qab ceev faj, tus me nyuam liab nws twb tau nrog txiv huab tais lawv koom nyob rau lawv lub rooj tam sim no thiab. Nws thiaj tau nrog lawv haus dej haus cawv. Txiv huab tais thiaj tau nug hais tias leej twg thiaj yog tus yuav tuaj yeem los xa tus li nyug no rov qab mus tsev. Yog li ntawd tus me nyuam liab thiaj tau teb hais tias tus me nyuam liab yog tus yuav kam los xa tus li nyug no rov qab mus kom txog vaj txog tsev. Yog li ntawd tus liab nws thiaj li tau ev tus li nyug los. Vim rau qhov Tus Lis qaug dej qaug cawv heev li, Tus Lis nws yeej tsis nco qab dab tsi. Yog li ntawd tus me nyuam liab nws thiaj li tau xav hais tias zaum no nws yuav ua li cas nws thiaj li npaj tau Nkauj Kiab rov qab los nrog rau tub ntsuag nyob. Nws thiaj li tau xav hais tias nws yuav tsum tau mus hiab ib lub pob tawb coj los muab tus Lis Nyug no ntim rau hauv lub pob tawb ces nws thiaj li yuav pab tau tub ntsuag xwb. Yog li nws thiaj li tau mus txiav tau ib co xyoob ntau ntau coj los, nws thiaj tau muab phua muab hiab. Nws tseem hiab hiab ua li cas tus Lis Nyug hais rau nws hais tias, Yawm, cas koj tsis xa kuv mus tsev, kuv twb tsis qaug cawv lawm. Yog li tus me nyuam liab thiaj tau hais tias, Zaum no tseem tshav kub heev, es cia koj nyob so, ho cia kuv hiab lub pob tawb no ib chim lub hnub poob kuv mam li xa koj mus tsev. Tus me nyuam liab nws hiab tau lub pob tawb no thaum twb tsaus ntuj lawm, nws thiaj tau hais rau tus Lis Nyug hais tias, Kuv twb hiab tau lub pob tawb no zoo zoo nkauj lawm, koj los nyob rau hauv lub pob tawb no kuv twb muab ib daim pam pua rau lawm thiab, es kuv coj koj wb yuav rov qab mus rau tom koj vaj koj tsev. Yog li tus Lis Nyug thiaj tau zoo siab heev, nws thiaj li tau nkag mus rau hauv lub pob tawb. Thaum nws nkag mus rau hauv lub pob tawb lawm, tus me nyuam liab thiaj tau muab khi yam khov tshaj plaws. Nws thiaj tau hais rau tub ntsuag hais tias, Tub ntsuag, koj npaj na, kuv twb coj tau tus Lis Nyug los lawm, peb yuav muab nws ua noj zaum no xwb, peb yuav tsum muab ua rau xob rau ntsev noj kom qab tshaj plaws. Yog li ntawd thiaj ua rau tus Lis Nyug nws tau hnov, nws thiaj tau poob siab, nws thiaj tau hais tias, Thov koj tsis txhob muab kuv ua li ntawd, kuv mam li muab ib co nyiaj ib co kub ib nrab faib kiag rau koj. Tus liab thiaj tau teb rau tus Lis Nyug hais tias, Tej nyiaj koj kuv yeej tsis xav tau, qhov kuv xav tau yog xav tau kuv tus niam tij Nkauj Kiab rov qab los nrog rau kuv tus tij laug ntsuag nyob xwb. Nyob rau ntawm tus Lis Nyug nws yeej tsis tuaj yeem thiab nws yeej tsis kam hu tus Nkauj Kiab kom rov qab los nrog rau tub ntsuag nyob kiag li. Nws tias txawm li cas los nws yeej tsis kam hu. Yog li tus me nyuam liab thiaj tau rov qab hais ntxiv hais tias, Yog li tub ntsuag, nej kav tsij npaj, kuv yuav coj nws los, peb yuav muab nws ua rau txob rau ntsev noj kom qab tshaj plaws. Tus Lis Nyug no nws thiaj tau hnov cov suab tsov los yog hais tias cov tsiaj ntau yam uas nrog Nkauj Kiab nkawd nyob. Nws thiaj li tau ntshai, nws thiaj tau hais tias txhob muab nws tua, es nws mam li hu Nkauj Kiab rov qab los nrog rau tub ntsuag nkawd nyob. Yog li ntawd, nws thiaj li tau mus nyob rau ntawm ib tsob ntoo. Nws thiaj tau rov qab hu rov qab rau Nkauj Kiab hais tias kom Nkauj Kiab rov qab los nrog Nkauj Kiab tus txij tus nkawm nyob. Tus saud tsis yog Nkauj Kiab tus txij tus nkawm, tsis yog tus yuav hlub Nkauj Kiab mus tag ib sim neej. Nkauj Kiab puas paub hais tias Nkauj Kiab txij Nkauj Kiab nkawm nyob rau hauv ntiaj teb quaj thiab tos hlub Nkauj Kiab npaum li cas? Thaum nws hais li ntawd tag xwb, thiaj li ua rau Nkauj Kiab nws xeev txog hais tias nws tus txiv tseem nyob rau hauv ntiaj teb. Nkauj Kiab thiaj li tau tsim rov qab sawv los. Tub ntsuag thiaj tau zoo siab heev. Tub ntsuag tau khawm thiab quaj rau Nkauj Kiab hais tias ua tsaug qhov Nkauj Kiab tseem sawv rov qab los nrog tub ntsuag nyob zoo li yav tas los. Nkauj Kiab puas paub hais tias Nkauj Kiab twb ncaim tub ntsuag mus tau peb hnub peb hmo uas tub ntsuag tsis tau hnov Nkauj Kiab lo lus hais. Nkauj Kiab thiaj li tau teb rov qab rau tub ntsuag hais tias txij hnub no mus Nkauj Kiab yuav nrog tub ntsuag nyob thiab yuav hlub tub ntsuag zoo nkaus li yav tag los. Li ntawd tus liab nws thiaj li tau hais rau tus Lis Nyug hais tias, ua ntej kuv yuav muab koj tso mus no kuv thov saib koj tus nplaig ua li cas, koj xav hu tib neeg, koj xav hu kom nws los los yeej tau, koj xav hu kom nws ciaj los yeej tau. Yog li ntawd tus Lis Nyug nws thiaj tau zoo siab, nws thiaj tau hle nws tus nplaig rau tus liab saib hais tias, kuv tus nplaig ces txawm yog tus ntawm no yog tus hu tau tib neeg tus ntsuj tus plig, thiab yog hais tias thaum lawv kom kuv hu rov qab los kuv yeej tuaj yeem hu tau. Yog li ntawd tus Lis Nyug nws thiaj tau li muab nws tus nplaig hle tawm los. Yog li tus liab thiaj li tau muab tus liab cov ntiv tes mus ntsiab nws tus nplaig tau tu lawm. Yog li ntawd txij li hnub ntawd los rau tam sim no thiaj tsis tau hnov cov Lis Nyug no yuav los quaj nyob rau ze hauv zej hauv zos, thiab Thiab yog hais tias thaum nws quaj lawm, koj los tsuav luag cam ces yuav ua rau nws ntshai, nws yuav quaj mus deb zus deb zus. Txij li thaum ntawd los ua rau Nkauj Kiab thiab Tub Ntsuag nkawd thiaj li nyob tau yam kaj siab lug, ua lub neej sib sib hlub, muaj me tub me nyuam lom zem xauv npo. Ho nyob rau li ntawm tus txiv huab tais ces nyob rau tim no nws yeej tsis tau Nkauj Kiab li lawm. Yog li ntawd txoj dab neeg Nkauj Kiab thiab Tub Ntsuag nkawd tsuas los xaus li no lawm xwb, ua tsaug.